Ente Dokdei pulote pikam lo dak. Kosonsi nang lason a-wrong number kachingki. Lagile ne non mane hem damjuipo. Ne ajat akehingno ta ave. Lagile ne nangtum ta Christian inut dak do ta thek. Ne ta Christian amonit lo. Ne ta Christian ke ante. Oh, ne ta ajat akehingno. Ante nang kopi kehingno, kopi kamathasi dak an ke pinso along nangkebedun ke. Nang lason hedi, nangjirpi hedi, nangjirpi pensi nang bang nangpolo. Anke nangjirpi Christian pulote lason klem nangne ke. Nangjirpi pen lason ke thang alam bede polo. Anke nonke nang pinso nangpalo, pinso along nang adu. Mane dress kachingthang ke hedi. Christian, Hindu pu alam angve, aron alam angve, dress kachingthang. Non nang la dress kachingthang nangchelang tha. Apinso nanglo, amen kosonlo la, apinso amen ke? Khela. Kali. Mo nangtum le ladak pede palong pang ne krai he malo? Rajesh. Akur ke? Thangcho. Thangcho. Konatlo, konatlo? Ko bengoi. Ne non ning matha film isi chelami ko. Thegoilo, thegoilo. Chok chelang, chok chelang. And cut. Wow, lovely shot. Now get ready for the next. Action! Ayat ko, ayat ko, ayat. Ayat ko. Chalo. Aya, pilo nake? Mele, mele sole, ako sole, ako mele, mele sole, sole, mele, mele sole. Sami atum nangcheplangdet hapen benglong nangchi-irep, langle puta un-edet, ephi eprang nangdohet, jopang thang matha varet, mekso bangjang thekthedet, tension sole. Sole mele, mele sole, ako sole, ako mele, mele sole, sole, mele, mele sole, sole, mele. Hai, ning arong.